Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn banmandum. Peue haba syedara lôn bansa Aceh, bansa mulia, bansa teuleubeh, bansa nyang sangat lôn gaséh, dan bansa Aceh nyang paleng lôn cinta. Jadi, dalam video nyoe mengenai teuntang nyang ka lheueh lôn deungoe video dari kombatan, dipeugah droe dih kombatan Abu Laôt. Nyan nyang meungaku sibagoe kombatan X Abu Laôt. Jadi, peue nyang ka lheueh neulafazkan dalam video droeneuh Abu Laôt? Jadi, sibagoe neujak peusampoe dalam video untuk neujak ba fitnah keu Teungku, keu Doktor Husaini Hasan. Dalam video droeneuh neupeusampoe, neujak peugah Doktor Husaini Hasan salah sidroe peungkhianat Aceh nyang dalam bingkai NKRI. Jadi, lôn teumanyong bacut bak droe keuh hai Abu Laôt meu-ék igoe woh. Hah, lôn teumanyong bacut bak kah, adak meujeuet video nyoe ka nonton dan beukajaweueb balek video nyoe. Hah, nyang ka lheueh kaba fitnah keu Doktor Husaini Hasan kajak peugah Doktor Husaini Hasan nyan salah sidroe peungkhianat bansa Aceh dan peungkhianat Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Hah, kabaca seujarah nyan. Hai Abu Laôt nyang meungaku droe sibagai eks kombatan GAM, kabaca seujarah. Kabaca seujarah, kabaca seujarah Aceh. Beuh, kabaca seujarah Aceh. Bék kajak pép, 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 pép droe keuh kajak peugah keu Doktor Husaini Hasan, salah sidroe peungkhianat nyang ka lheueh peureunah geukhianat Teungku Hasan di Tiro. Nah, nyoe payah kabi jawaban bacut. Payah kabi jawaban bacut untuk kalafazkan dan kabuktikan keu Doktor Husaini Hasan, meunyoe memang gobnyan salah sidroe peungkhianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyan kabuktikan siat dalam video. Hah? Dan kayue peutroh saleuem droe keuh keu Doktor Husaini Hasan. Saleuem droe keuh lôn nyang mantong sambot, hana meucéh gobnyan nyang sambot saleuem bangai kah nyan. Hah? Hana meucéh. Jadi bék seumbarangan untuk kajak pép-pép, kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan lé kah, meunyoe hana kateupeue seujarah, kaseungab mantong. Jadi kacrak babah mantong supaya bék meupép-pép. Lôn teupeue. Lôn teupeue kah kombatan GAM nyang na di Nagan Raya kapeugah kan? Ah, padum droe nyawöng bansa Aceh, nyawöng pang tibang, nyawöng sipa-i Jawa nyang ka lheueh katarek lé kah, kajak meungaku droe sibagoe kombatan GAM? Hah, padum droe sipa-i Jawa nyang ka lheueh katarek nyawöng lé kah? Hah, padum droe? Katulông jaweueb saboh video nyoe, khusus nyoe keu kah sagai lôn peugöt video, kareuna lôn kalon video droe keuh sangat meu-éb-éb, sangat teuga kateubar fitnah bak kapeutheun, bak kapeurtahankan partai PA haram jadah nyang ka meucintai damai lé awak kah, kamoe hana meucintai damai. Nyang kamoe peureulée, nyang kamoe tuntut na kheueh hak kamoe keumeurdekaan Aceh. Jadi bék seumbarangan untuk kah kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan nyang kon-kon, kajak peugah keu gobnyan peungkhianat. Lôn rasa Doktor Husaini Hasan gohlom peureunah salah sidroe bang. Lôn rasa Doktor Husaini Hasan gohlom peureunah. That na teungoh tapeugöt video teungoh telepon. Bangai lam pukoe kon bangai, teungoh tapeugöt video teungoh telepon. Lé hana utak lé peue. Jadi lôn harapkan keupada droe keuh Abu Laôt, hah, kapeurtanggong-jawabkan siat nyang ka lheueh kaba fitnah keu Doktor Husaini, kapeugah Doktor Husaini salah sidroe peungkhianat. Hah, lôn rasa Doktor Husaini gohlom peureunah geupoh meusidroe bansa Aceh, gohlom peureunah geukhianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi bék seumbarangan untuk kah jak peugah keu Doktor Husaini Hasan, hah, salah sidroe peungkhianat Aceh nyang ranggong-ranggong di luwa nanggroe. Hah, droe keuh hana kateupeue nyak GAM. Hah, hana kateupeue seuluk-beuluk. Dan soe nyang tulông Teungku Hasan Muhammad di Tiro seulama di luwa nanggroe? Hah, droe keuh hana kateupeue GAM. Kasikat igoe-igoe lé beugleh. Meunyoe peureulée kah keucinta damai hai binatang, hah? Jadi bék kajak ranggong-ranggong kajak peugah nyang kon-kon dan bék kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan. Doktor Husaini Hasan gohlom pernah geupoh sidroe bang dan gohlom pernah Doktor Husaini Hasan khianat peujuangan Aceh. Cuma banmandum nyang ka lheueh ka khianat lé awak kah, lé peureuté PA si Malik Mahmud, lé peureuté si Tuha Peuet, na kheueh fitnah nyang ka meunimpa ateueh Doktor Husaini Hasan seulama nyoe. Beuh, beuna kateupeue lé kah, beuna kasadari lé kah soe nyang ba jalan phon keu ék Libya, soe nyang peutamong bansa Aceh u luwa nanggroe. Droe kheueh hana keudosa, bék kapike di kah. Malik Mahmud nyan kon. Malik Mahmud nyan awak mat taih Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan gohlom na dalam catatan Teungku Muhammad Hasan di Tiro jih sibagoe wali neugara. Nyan beukateupeue lé kah bacut. Beukateupeue lé kah bacut hai kombatan bangai. Nyang meungaku droe kombatan GAM, Nagan Raya, Abu Laot, hah? Nyan kajaweueb video bék kapeutanggong jaweueb peue nyang ka lheueh kapeugah lé kah nyan hai binatang, hai binatang laôt, kah awak keureuja construction ideh di Malaysia barokon. Bék kapike hana lôn turi kah. Lôn teupeue kah awak keureuja di Malaysia barokon, bak construction ka keureuja. Bak kontrak. Jadi, bék seumbarangan untuk kajak teubar fitnah meunyoe hana kateupeue seuluk-beuluk. Hah? Dalam peujuangan Aceh nyoe, leubeh göt kaseungab droe keuh mantong hai Abu Laôt bangai. Lôn teupeue kah kacinta damai, kacinta dalam bingkai NKRI, kacinta keu PA, kareuna nyan kanot bu keuh di sinan. Kanot bu, kanot bu ma keuh di sinan, kanot bu yah keuh di sinan. Bahkan meunyoe kana inong, kanot bu inong keuh di sinan. Maka kapeutheun, kapeutheun damé MoU nyoe lé awak kah hai binatang keuloh. Hah? Nyang asal usul jih hana kateupeue. Hana kateupeue asal usul jih. Pakiban peujuangan Aceh, pakiban peujuangan indatu nyoe hana kateupeue lé kah hai GAM bangai. Jadi bék kajak peusok-sok droe keuh, bék kajak rangkul-rangkul droe keuh sibagoe kombatan GAM bak Abu Syik. Jadi saleuem kah nyang ka lheueh kapeusampoe, lôn nyang sambot saleuem bangai kah nyan. Hana meucéh lôn jak peutrok keu Doktor Husaini Hasan. Kareuna saleuem bangai kah nyan lôn nyang sambot, hana suah lôn jak peutroh saleuem bangai kah nyan keu Doktor Husaini Hasan, lôn ulang sigoe treuk. Hah? Nyan bék kapeutanggong jaweueb. Dan na kapeugah kayue meurumpok kah di sinan di Nagan Raya nyoe. Oke. Oke, Abu Laôt. Tulông sambot saboh video nyoe dan tulông bagikan leumboi HP kah siat. Tulông bagikan leumboi HP kah siat bak lôn. Hah? Nak lôn hubungi kah? Nyan, sigohlom lôn hubungi kah, lôn yue hubungi bak ureuëng laén dilée siat. Keuneuk lôn yue lacak kah soe gata seubeutôi jih, soe kah nyang seubeutôi jih. Nyang ka seumbarangan kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan. Hah? Nyan bék kapeutanggong jaweueb Abu Laôt. Peue nyang ka lheueh kalafazkan bak video nyan, bék kapeutanggong jaweueb. Hah? Kah gerombolan peungkhianat bansa, gerombolan poh bansa Aceh cit hai binatang. Kareuna kah awak peukong partai PA peungkhianat Aceh. Hah? Maka kapeurtahankan damé nyan dalam bingkai Ibu Pertiwi. Nyang seuluk-beuluk politik kah hana muphom, hana kateupeue meudroe keu tan. Hah? Hana kateupeue meudroe keu tan. Kah Abu Laôt, Abu Tarék Pukat kah. Kon kombatan GAM di Nagan Raya. Cuma kajak peusok-sok droe keuh untuk kajak viral droe keuh kaseubut nan Abu Syik. Ka nyoe, untuk kajak seubut nan Abu Syik lagée contoh si Imran Pasé. Nyan si Imran Pasé untuk seubut nan Abu Syik ka peugöt péng bak YouTube. Meunan cit si Ria Fadillah. Nyan si Ria Fadillah nyang babah plôk kôm nyan. Hah? Nyan meunan cit. Nyang phon jitudoh lôn meurangkapeue, namun han ék dibuktikan, óh lheueh nyan ka jilakée meuáh, ka lôn peumeuáh, namun ka jipeugöt, peugöt ma di lom. Nyan aneuëk bajeueng nyan jinoe nyan si Ria Fadillah ka blacklist. Paspor di ka dikoh hanjeuet lé tamong u Singapura. Nah, lôn teupeue bandum, ureuëng droeneuh hana neuteupeue. Nyan si Ria Fadillah nyan ka blacklist paspor jih. Nyan saban cit peureuté utak dho, utak bangai nyan ma bandum. Hah, Abu Laôt, Imran Pasé dan si Ria Fadillah nyang sok-sok peujuangan cit, nyang ka peugah ka lheueh kukirém beudé keudeh u nanggroe Aceh, hah, namun nyan palsu beulaka banmandum. Cok tamong bak keudè dimeukat beudé di sideh jak rikot. Óh lheueh nyan peugöt treuk peugah treuk beudé ka lôn kirém keudeh u Aceh. Noh, man kiban bangai ureuëng mita ugoh lagée nyan. Aci neucuba pike, meunan cit lagée si Sigam bangai si Abu Laôt nyang meungaku droe kombatan GAM di Nagan Raya, nyang keu lheueh diba fitnah keu Doktor Husaini nyang hana jiteupeue asal usul, seujarah dan ceurita, ka dijak hah-hah laju meurangkapeue lé binatang nyan, ka dijak peugah keu kamoe luwa nanggroe inoe koar-koar sagai keu peujuangan Aceh. Hai, GAM bangai! Teungku Hasan Muhammad di Tiro di luwa nanggroe geupeujuang. Hana geupeujuang lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Aceh, karena di Aceh nyan ramé peungkhianat. Bahkan nyang keu lheueh geupeujuang lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka tem khianat lé awak kah, lé partai PA maupun partai PNA hai binatang. Tapi nyang terutama sekali nyang khianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro na kheueh si tuha peuet, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Zakaria Zaman dan Muzakir Manaf beserta si Darwis Jeunieb dan antek-antek laén nyang ikot serta dalam partai PA nyang geupeureuté antek-antek nyan banmandum hai syedara meutuwah. Jadi lôn peusampoe dalam video nyoe hai Abu Laôt bangai bék seumbarangan untuk kajak teubar fitnah. Meunyoe jeuet kapeugét video saboh kasambot video lôn nyoe kabi leumboi HP kah sigoe. Katulông bi leumboi HP kah siat. Beuh, jadi bék seumbarangan kajak koar-koar kajak peugah keu gob nyang kon-kon meunyoe hana kateupeue asal usul meunyoe kah kacinta damai, cinta laju damai. Cinta laju damai dalam bingkai Ibu Pertiwi nyan. Hana peue-peue kareuna kah anggota PA cit, peureuté peungkhianat bansa cit, peureuté poh bansa Aceh cit. Jadi bék seumbarangan untuk kajak teubarkan fitnah keu Doktor Husaini. Sigohlom kapeugah haba bangai keu Doktor Husaini, kapeugah keu lôn mantong. Na kadeungoe, kapeugah keu lôn mantong nyang lôn koar-koar lôn yue ikot seureuta dalam peujuangan Teungku Doktor Husaini Hasan. Hana peue-peue memang nyoe. Lôn ajak masyarakat untuk tapeusaboh droe teuh tapeujuang. Peujuangan indatu nyang ka lheueh peujuang lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro na kheueh bak jaroe, na kheueh buku catatan nyan na kheueh bak Doktor Husaini Hasan. Lôn teupeue banmandum. Lôn teupeue banmandum seujarah nyan hai agam bangai hai, hai Abu Laôt bangai hai. Jadi bék seumbarangan untuk kajak lafazkan haba hoak kah, haba karangan kah, dan haba dusta kah. Hah? Jadi, kasambot saboh video hai Abu Laôt, nyoe khusus nyoe keu kah sagai video. Mungken na lom video, meunyoe katem jaweueb video lôn nyoe mungken na lom. Hah? Akan lôn peurbaharukan video lom keu kah. Jadi, kajaweueb saboh video, kabi leumboi HP kah, supaya jeuet lôn telepon meuhan leumboi HP kah lôn yue telepon bak Doktor Husaini pih hana peue-peue. Nyan, hana peue-peue. Jadi, fitnah kah nyang ka lheueh kateubar, nyang ka lheueh kalayangkan bak video, bék kapeutanggong jaweueb. Hah? Kareuna kah awak cinta damai dalam bingkai Ibu Pertiwi ka nyoe. Kamoe hana peureulée meujak cinta damai. Nyang peureulée kamoe keumeurdekaan Aceh. Nyang peureulée kamoe hak kamoe bansa Aceh nyang meutuntut nyoe. Kon kamoe jak ikot damé. Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro hana peureulée geujak cok damé bak peunjajah bansa beurhala nyan beuh. Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeujuang hak dan geupeujuang agama Allah dan geupeujuang keumeurdekaan Aceh nibak peunjajah. Jadi bék seumbarangan untuk kajak seubut cinta damé lé kah hai binatang paléh. Kacinta laju damai kheueh. Cinta laju damai. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak syedara banmandum dan keu si Abu Laôt bangai nyan nyang meuék igoe nyan. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.